tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sahahueyyaṃ ehi aggaññāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ santi lokavidū satthā devamanussānaṃ upaggahanimittaṃ. Sahahueyyaṃ ehi aggaññāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ santi lokavidū satthā devamanussānaṃ upaggahanimittaṃ. Sahahueyyaṃ ehi aggaññāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ santi lokavidū satthā devamanussānaṃ upaggahanimittaṃ. Sahahueyyaṃ ehi aggaññāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ santi lokavidū satthā devamanussānaṃ upaggahanimittaṃ. Sahahueyyaṃ ehi aggaññāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ santi lokavidū satthā devamanussānaṃ upaggahanimittaṃ. Sahahueyyaṃ ehi aggaññāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ santi lokavidū satthā devamanussānaṃ upaggahanimittaṃ. Sahahueyyaṃ ehi aggaññāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ santi lokavidū satthā devamanussānaṃ upaggahanimittaṃ. Sahahueyyaṃ ehi aggaññāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ santi lokavidū satthā devamanussānaṃ upaggahanimittaṃ. Sahahueyyaṃ ehi aggaññāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ santi lokavidū satthā devamanussānaṃ upaggahanimittaṃ. Sahahueyyaṃ ehi aggaññāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ santi lokavidū satthā devamanussānaṃ upaggahanimittaṃ. Sahahueyyaṃ ehi aggaññāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ santi lokavidū satthā devamanussānaṃ upaggahanimittaṃ. Sahahueyyaṃ ehi aggaññāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ santi lokavidū satthā devamanussānaṃ upaggahanimittaṃ. Sahahueyyaṃ ehi aggaññāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ santi lokavidū satthā devamanussānaṃ upaggahanimittaṃ. Sahahueyyaṃ ehi Aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi saha hito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggaja hi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggaja aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha-nimittaṃ saha hoyaṃ. Ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ satilokavidū satthā devamanussānaṃ upāgaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ Cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ u aggaha nimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggaja aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggaha nimittaṃ saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggahanimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggahanimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggahanimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggahanimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggahanimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggahanimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggahanimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggahanimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggahanimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggahanimittaṃ. Saha hoyaṃ ehi aggajāya aggajāhi sahahito, ehi mama puññasaccaṃ cakkhuviññāṇaṃ. Sati lokavidū satthā devamanussānaṃ uaggahanimittaṃ.